Hrơi anai ta mă hiăp Khua Yang Adai. Hrơi tlâo hrơi Khua tal 18 mă hră hiăp Adai. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă Luka črăn 9 mă glông 28 truh kơ 36. Jing tŭ čơpăn hrơi laih pơhiăp tui anŭn, Yêsu ba nao Pêtrô, Yôhan hăng Yakôbê đĭ čư̆ kiăng kơ iâu laĭ. Kơplah iâu laĭ, kơnuih ƀô̆ mơta ñu jing phara, ao ñu jing kô̆ čơčir. Hăng anai hmâo dua čô glăk pơrơwai tơm ñu, anŭn Môsê hăng Êlia. Pơƀuh mơ̆ng kơtrưh kơang, dua gơñu pơrơwai buh tơhnal kơ bruă pơtơbiă Yêsu či pơgiŏng ƀơi Yêrusalem. Pêtrô tơm ƀing gŏp ñu pĭt wơr. Laih mơdưh gơñu ƀuh kơtrưh kơang Yêsu Khua hăng dua čô dŏ tơm ñu. Jing lơm dua gơñu či lui Yêsu Khua, Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, hiam yơh gơmơi dŏ ƀơi anai. Lui gơmơi pơdơ̆ng tlâo boh hơnŭn, ha sa kơ Ih, ha sa kơ Môsê, ha sa kơ Êlia. Ñu ƀu thâo ôh kơ ñu laĭ. Kơplah ñu dŏ pơhiăp tui anŭn, jing hmâo kơthul rai hăng pơhơgŏm gơñu. Gơñu huĭ lơm gơñu mŭt amăng kơthul hăng hmâo hiăp rai mơ̆ng kơthul: Anai Ană Kâo, Kâo ruah laih, gih hmư̆ bĕ hiăp Ñu. Giŏng hiăp anŭn, wa rai ƀuh ha čô hơjăn Yêsu Khua đôč. Gơñu ăt lơlih. Mơ̆ng dŭm hrơi anŭn gơñu ƀu ruai kơ hlơi ôh dŭm tơlơi gơñu ƀuh laih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn mơ̆n ƀing pran jua kâo mơ̆ng hrơi Khua tal 18, mơ̆ng hiăp Luka čih mơ̆ng laih. Yêsu ñu iâu ba ƀing, tơlơi ƀing tơ anŭn čang đĭ čư̆ mơ̆ iâu laĭ. Kơplah ñu iâu laĭ, jing hĭ ƀô̆ dŭm ta ñu phara, ao ñu kô̆ čơčir. Anai đa Môsê Êlia lĕ čơ hiam yơh ñu tŭ anŭn ñu čơ pơpha čang pơdơ̆ng anŭn ƀơi anŭn ñu čơ lui Yêsu Khua kơ. Hmâo tơlơi hiăp mơ̆ng kơthul ñu laĭ kơ ƀing ñu: Ană Kâo, Kâo ruah laih, gih hmư̆ bĕ hiăp Ñu. Mơ̆n mơ̆ng pran jua kâo. Tơlơi mơ̆ng Yêsu Khua anai yơh, ñu jing mơ̆ng tơlơi hơdip. Đa mơ̆ mơ̆ng tơlơi jing ană khul ană ƀut, đa jing đa mơ̆ đaŏ gưt kơ ñu. Yua kơ ñu ană Khua Yang Adai, yang yua kơ tơlơi đaŏ gưt anai čang kơčang iâu laĭ, yua Yêsu Khua čang đĭ čư̆ čang iâu laĭ. Ñu pơƀuh kơ ñu jing ao ñu phara, kô̆, ao kô̆ ñu čir čang thâo krăn ñu ană Khua Yang Adai. Mơ̆ng hiăp mơ̆ng kơthul lĕ, jing hĭ Ama Adai ñu, ană ñu, ñu ruah laih, čang kơ hmư̆ hiăp ñu. Tơ anai gưt hmư̆ hiăp jing hĭ kâo ƀu ngă tui ôh. Kâo ƀu djơ̆ pioh lui mơ̆ng lăm kơ pô ôh. Ăt kơ kâo mơ̆ng Khua Yang Adai pap ñai pơmĭn đa dŭm tơlơi soh sat kâo čang kơ dŭm hmư̆ mơ̆ng hrơi hră hiăp Khua Yang ñu, ñu čih pơgiŏng laih mơ̆ng hră hiăp anai. Dŭm tơlơi pơtă bruă ñu pơtă jing kâo djơ̆ pioh mơ̆ng lăm kâo. Tơm anai kơ kâo Khua Yang Adai pap pơmĭn, jing hĭ hrup Yêsu Khua anai, jing hĭ Khua Yang mơi mơ̆n kâo hmư̆ yơh, đa Ama Adai ñu laĭ ană ñu khăp ƀu eng ôh, ană ñu ruah laih. Samơ̆ jing hĭ yua pran jua kâo, kâo ƀu hmư̆ ôh, kâo ƀu djơ̆ pioh ôh dŭm hiăp ñu pơtô pơtă anai. Yua kâo mơ̆ng Khua Yang Adai, Yêsu Khua pap brơi, đa dŭm tơlơi soh sat kâo. Pŏk brơi mơ̆ng drơi jăn pran jua kâo hur har, yang kâo mơ̆ng tơlơi đaŏ gưt, yang đaŏ gưt, yang čang iâu laĭ. Hăng čang kơ hmar mơ̆ng tơlơi soh sat kâo, yang hmâo thâo krăn Khua Yang Yêsu Khua. Dŭm tơlơi kâo hmư̆ bơni ư ang Khua Yang Adai, pap brơi dŭm tơlơi soh sat kâo. Amen.